khayāshi khangayi pastor, otsak rumabing, kala member bing saikora, kala nganāda khalei nathum saikorali Khristawui mingli salam mida leiya. Kathara pulpit hili nganinglaga ina share sāki kaji hi aja ina iwui vangva kharena. Chieina i nervous la zatda leiya, i thāda tension la leida lei, nathum saikorana seihā kasā eina nganāmilu kaji hāngngaiya. Church na ithumli Women's Day hithāda leishilāk eina mayonmida khalei hiwui manga eina shanao ithumwui value kala ithumwui sākharan chila ithumli kachungkha machukkhui ngasakda leiya. Shanaobingwui mathun saikorawui manga eina, mathun eina ina ningkashi kachungkha ishi church lila phongshokda leiya. Kashika seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, arui nawui kathara pulpit hili i nganingngaira. Iwui khangazan saikora nana theiya. Proho, nawui Manglā Kathara china ngachonmida, ina matuikida khalei saikora hi Proho Manglā Katharana matuimilu. Aremawui vang mangsā ngasakmihaialu. Kala rāzangda khaleiya member bing nganākhuida khalei saikorawui vangla Proho kankhana ngasā ngasakmilu. Atam hi kala ithumwui mirin hi napāngli horsangkhami eina ngasoda kapona. Amen. Rāzangkahaiya member shanaobing nathum saikorali Happy Women's Day wui ringphā salam mida leiya. International Women's Day okathui katongana March 8 li khamayonna. Hi khamayonwui hiva shanaowui cultural, political kala socio-economic achievement li commemorate sākhamina. Kharing khamataibingva women rights movement, gender equality, reproductive rights, violence and abuse against women hili rinlaga khamayonna. International Women's Day hiwui brief thāda kathāda haokaphokhala jiakha, 1908 li North America li movement hi haokaphokna. Garment factory li ot kasānaobing, shanaobing athum atam chilila, chiwui eina haophokta, chi atamlila shanaobingli abuse kasā, shanaobingli suppress kasā hi tarākha athum face sāpapama. Chiwui vang eina athumna movement hi haophoklaga, athumna thāda protest kathāla zatphoklaga, athumna movement hi haophoklaga mayon kaphokna 20th century atamli. Chiwui thili, chiwui mathang mathang thāda okathuina chi theimamanlaga aja ithum International Women's Day mayonda khalei kasāna. Dharmarinlila, kharing kharak ponglila ithum shanaoli thāda suppress sālaga, abuse sālaga leida khalei hi ithumwui vang kathar maningmana. Ithumwui manglārin thāda lila ithum shanaobing kaikhava seihā eina tangdala masākhangasakla tarākha leida khaleina. Aruirui ithum shanaobingna chi problem saikora face sāda khalei atamna ya. Aja International Women's Day khamayon hi eina shanao akhawui value kala position kala ithumna, ithumwui sākashap hi ithum saikorali realize sāngasaksa kala ithum phaningkhuisa. Tangkhul society lila shanaova phuthuihaoki kajina da, thāda katam kashurunu, khi kharirunu, thāda mayarnaobingli opportunity chungmeida khamila mi tarākha leipapama, ava avāla chikathāla leiya. Kha katonganava maningmana, kha chithāda ithum thāda zatrāshung kahai, ithumwui zatkhana chila leipapamda leiya. Kha ithum ina saying akha hi hāngmingai, Abdul Kalam na hithāda hāngda, kahāng saying akha lei. When you change a girl's life, you don't only change her, you change her family, community and state because they take home. Shanaona theikhuihaiakha shanao imang eina matangngaimana jiakha shimli khuiunglaga inaongarāli, iwui shimkhur ngarāli, iwui thāda gahar ngarālila ithumna phungkhaung chieina athum saikorawui vangla kankhana ngasāya kaji hānga. Shanaobing hina thāda ning ringphāakha shimla ringphāya yang. Shanaobingna ning maringphāakha shimkhur katongala maringphā jina. Chi ithum saikorana theiya. Langmeida thāda Tangkhulnaobingva, Tangkhulnaobing, mayarnaobing, ithum saikora hanla shaiphāngaiserra yang. Shanaobingna ringphāakha ithum han kathāla shaiphāpapama kajila hāngngaiya. Shanaobing thāda ithum Ithumli talent, ithumwui sākashap kachungkhala leida khaleina. Varena nali khi mihaili khala, ithumli ngateiteida thāda somida leiya, ngateiteida pangshap mida leiya. Shimkhur haksangsa, shimkhur rarsang ngasaksa, manglā rinli ranu, thāda katam kashili ranu, shimkhur haksangsa jiakha ithumwui apānglila tarākha leida leiya. Chieina aja Women's Day khamayon hina ithumla machukkhuilaga, ithum Vareli chihānlaga, ithumwui role chila mathālāk eina mayonshap kajiya mi avāla ngasāsa kaji hi remind sāluishitda leiya. Ajakumwui 2022 wui International Women's Day wui theme hiva Break the Bias kajina ya. Ithum saikorana mei difference tarākha leida leiya. Chieina ithum, da ithum hi, ithum khalattawui eina haophok khavai sāsa. Hikathā ithum thāda opportunity mei aruihonva ithum thāda opportunity masamphangrarmada khalei shanao tarākha sexual abuse, thāda drug abuse, khikha sālaga, ringshilāk eina mirin hi khikhala kaji matheila leida khalei shanao tarākha leida leiya. Hikathā kathara church hilila marākararla, marākalengla leida khalei shanaobingwui vangla ithumna hikathā khamayon hina support sāmisa, athumwui vangla seihā sāmisa kaji hāngngaiya. Rāzangkahai nathum saikorali Happy Women's Day. Iwui topic hi The Touch of Faith kajina. Ina khararchan, iwui topic hi mavāshungranga, thāda ishi family li shokkahai khararchan akha hāngngaiya. Khareli 2014 li shim khaungna, chieina shim hanunglaga rāura da airport li vākahaina. Chiya ishi luggage chi scan sā chiya, nashi luggage li nongmei theiru zangda lei, chikahaina wa. Ina, yo, i mashitsang chi. Kajiwui eina rāra khala da athumna hānglala scan sāhaila i mashitsanglāk china. Ina scan sā thāla ti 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 da shokshonhaida athumna ot ava ava chi pheishok china wa. Pheishok chiya ishiwui bag li kachangchangda nongmei theiru akha zangsā chi. Chi kathāda rāzanghaokhala jiakha ina SACC li chi atamli ishāmei sāna Bible College li lecturer sālaga leisai wa. Chi atamli thāda yāmguili athā chi lingra da shimwui eina athā khalei lei katonga collect sālaga iwui athei sābing, iwui ngasonaobingnala rāsangmiser chi, chiwui kyanghanwui athā lung chili nongmei theiru akha zangsā china. Chieina hi kathāoni khala ini khani da i machuklaga thāda khangacheela ngacheena hai. Chieina athumna, nani khani khi ot sākhala da ngahān. Chieina Bible College li ojā sāya chi. Yo, khikha expect makasā chi zathaolu da ini khanili chihokahaina. Yo, chieina ina phaningkakhui Vare kachangkhat ningshi ya, nali ithumna otram ngathada khalei hi ngazan sālala, thāda na atam chi awui role chi ithumli mayon, Varena ithumli ngākmishonna, aruihonva mei, thāda sāzang, khararwui sāzang sāhaida, chithāi, chithāi chi, tarākha leiya, kha Varena chikathā atam chili ngākkhami chi, kachangkhat i Vareli otram khangatha hiva, kachangkhat ringphāya ithum, khikha masāthei sālala ithum otram ngathalākrali kaji hi machukkakhui atam ngasāya. Iwui topic, The Touch of Faith, Luke chapter 8, 43 to 48, ina mapāluike ishi soiphi namthalai eina pāmikahai chiwui vangna ningshiya. Iva nurse na, i nurse sāhaida thāda iwui experience ina chungkha share sāke, ina tamkachitheila matamchitheirarmara, kha iwui mirinli Varewui sokhami shānkhuikahai chi nathum saikorali kateokha share sāngaiya. Kasāng kharei iwui mirinva kakhanang kazānaobing, thāda kathi kasā kathā i face sāshon china. Chieina ina, ya, mikumowui mirin hiva kashukhamang yang, ithumwui ringkaphā hiva kashukhamang kaji chi realize sāshonna. Arui atam hitharanla ina nathum saikorali hāngngaiva, ithum hithāda atam masamphangshonmara, arui yang pangshap leida leilaga, Vareli otram ngathasa, ithumwui shitkasang chi khipāli leilikhala, Varemangna kaji hi hāngkhangaina. Kathi atam, thāda kathi, mi kathi theikha, ya, ili ning sāchunāshon china. Ya, iwui mirinla thāda i khikathā atam kathi batch li pihaiakha i khi hāngsānikhala yang, iwui last, iwui ning ina kathei chi khi sāsānikhala yang, ya, Vare, iwui sāshap sāhaira kho, I nawuili hanrāda leiya da hāngshapnika. Chiwui shitkasang chi iwui wuklungli leisānika, kathāni khala yang kaji chi phaningshon china ili thāda Varena chi ngahānchonna. Then nathum saikorala ina ngahānngaiya, arui atam hitharanli. Pei, thāda iwuina shitkasang kaji hi matakhak hai janga. Thāda patients bing ranu, ithum alungli ranu, ithum problems face makasāva mangavāmana. Thāda katung kakā khangachāna mikumo ithumli yang. Kha kakhanang kakazā atam kharā hilila shitkasang chila yākha ithum phungshapva, kakhanang kakazā chila thakmeidala kharai chila thāda experience sāshona iwui patient athishurda mi kaikhava cancer kazāhaira jiakha pura depressed sālaga, thāda kazāt chinala maningla ning kazāt thi, kazālaga thaklāk eina thikahaila leiser yang, kateonao kazālala shitkasang makhaleiwui vang eina, shitkasang makhaleiwui vang eina thāda ning chotlaga, ning kachot china kakazālila chungmeida kakazāla tarākha leipapama. Kha ithumwui mirinli shitkasang kachihān kaji hi leihaiakha, khikha rāranu ithum ningkashap chi leilāka kaji hi hāngngaiya. Arui pandemic atam hili i tarākha tamkhuida, thāda lockdown sāhailala iwui vangva lockdown makhangava. Nathumna mi kachungkhana lockdown sāhaida shim eina mashokpaimada boring sānahaira, sānahaira da complain la tarākha sāya. Marakhaliva i nathumwui boring kasā chila i kahaoda. Thāda phaninga, ya, miva shim eina ot sālagala athumva kharing kharakla earn sākhuipaida lei. Ya, ila chithāla sākhangai yang kaji ninglila rāzanga. Kha shitkasang, Vareli shitkasang hina thāda kachot chi chiakha phungkashapna yang, kachangkhat atam hili iya, ishi Tangkhul Baptist Church Chennai li kachangkhat ningshimingaiya. Nathumwui seihāwui vang eina thāda, chithāda ningkashapna. Pastor nala, ishi home evangelist khaninala seihā sāmichingna. Thāda i duty vāora chila ya, ishili yaothuikharā kathā kachangkhat shitkasang chi ngatar ngasaka thāda, ithum church member bingnala seihā sāmiching kaji chila kachangkhat ningshiya. Thāda ava avābing seihā sākhami manga eina hithāda shitkasang manga eina thāda pandemic atam thāda mirinli kachangkhat face sākakhui chi atam chi samphangpapama. Church, Tangkhul Baptist Church Chennai hi, hiwui, hi khaleiwui manga eina iwui ngazan kahai atam, thāda shitkasang suita kahai atamlila thāda renew sākakhui, recharge sākakhui atam sāya. Church hi maleisānisi chiakha, shitkasangabing, ngasotnaobing maleisānisi chiakha, ya, ot hila resign sāngainaora da. Ngasotnao kaikhanava ili phone sārāya. I 2009, after 8 years, 2011 li i shimpānhailaga ngasāmkahaina nursing. Then nao khani leihaira, laga 2000, ani khani thāda rarmaman, ishi Amazon la tammamanlaga, thāda kupsang mamanura chieina, i 2019 li nursing join rāsālui china, chieina, i ngasotnao kaikhana, nim, na kula shina yang da lak phone sārā china, na ot join sākhalei, da pandemic rāhaira kho, da hāng, ko join sārā, phone sārā chingava yang, kha iwui ningli iva kula shi da i makhuilākmana. Kachangkhat thāda Varena, Vare leiya, i nali shitsanglaga ot sāra chi i thāda ningli tipsangmiya. Kachangkhat chiwui vang ringphāya, ngasotnaobing, nathumna seihā sākhami mi manga chiwui vang einana. Covid duty khavā hiva, thāda iva machuklaga mi katongali experience sāngasakngai chi. Chennai apam hi akha kasā chi. Summer atamli 40 degree, 41 laga lei yang, chili PPE sanglaga, double thāda sanglui, chili apron kasānglui, gloves la khani thum sanglui, amai katong cover sālaga patients bingli treat kasā chi, kapai maningmana, kachot chi, thāda mikumona phaningakha maphaningvārarmana yang, chiwui tungli thāda patients bing chi room thāda chishat chiko chili full eina kaikhava khak masuipaimana, kaikhava unconscious, kaikhava semi conscious thāda chili sheba sākhami chi kapai maningmana, kachotla chot kachangkhatta. Mirin chi thāda, chithāda experience sāra chi mashitsangmana, chieina kha tamkakhui kachungkha Varena thāda machukkakhui chi tarākha sangmihaida niya. Hiva thāda ishi apā ngarā, ishi amei, ishi shim thāda mi katongali experience la sāngasakngai yang. Ithumna thāda chili vālaga 6 hours to 7 hours chi thāda duty sāya. Tarala khamang mang vām ko. Ruchang chi chi ruchang kachang khade. Thāda nana manglo phalunglo chi maningkha nawui own risk khuilaga mangki jin yang, khipāna kazāngai vara yang ithum khangpamei. Mayarnao kaikha thāda shairanru shok katheibing hiva, thāda shairanru kasā chang chi thāda longda jina. Yo, nava ngachee kahaila jila, oh, iwui shairanru de kaji mayarnao kaikhava ngavā de. Chithā atam chila ngavai kha, chithā sālala, thāda Varena ali shitkasang mangā china, kachot chi phungkashap samphanga, kachotwui tungli ringphāmeikharda, da, ringkaphā chila kakup tharan chi samphang chi yang. Ina ara duty kuplaga shoklaga, tara thāda apāng eina shok khamachikli rikachang, tara katheiwui rikachang, tara chi makhawui chila mangngai chi kapai maningda. Laga shok mangkhuiakha Vare thāda tara khamangwui kashim chi yang, chili realize sāya, ya, mikumo ithumva Varena tara khalem eina hithāda milala kachangkhat i tara hi mangphānai ningshinaira da, kasāng khareili i Vareli ningkashi malei, mamimana. Chi atamli ina kachangkhat thāda shoklaga Vareli phaningung, phaningung chi mang mamanda leilaga yang ningshinaiya Vare. Kayākha thāda kashi maina tara kayākha mangphāda semida kaji chi thāda masotmichinga. Ithumwui mirinli ithumna thāda mashankhui kathei tarākha leipapamda lei yang, kha ithumli makhalei chi complain sālaga Vareli ringda khalei chi ithumla machukkhuisa. Arui atam hitharanla thāda ithumva masi khalem einala, masi hi khila khaksuida leiya. Kaikhava me khanangkha kazā. Aruina masila thāda oxygen einala ringda khalei mi tarākha leiya. Ithumwui mirinli kasak kapai kachungkha leisālala me thāda Varena ngateiteida sokhami, nali khi somili khala, ili khi somili khala kaji hi shānkhuilaga Vareli masotmisa, awui vang otram ngathasa kaji hāngngaiya. Duty ina sāmamanda leilaga, ishiwui thāda apam chi katonga pura building akha hi COVID patient hai jina. Chieina laga chi alungli thāda hili katonga patient leiakha chili alung chili corridor akha leiakha yangshokakha window thei, window lei, window chiwui eina yangshokakha thāda mibing hi zatung zatkhavā, gari thā zatung zatkhavā chi theida. Chi maningakha alung chili zanghaiakha kakazānaobing mang thei. Thāda khaksuilaga kapam, thāda khi athumli theiakha khi machukkhavai lam maleimana athumwui, thāda chili care mithuihaida. Kha ina thāda window nao chi vāmakānlaga chiwui next la room khangateila lei chi vāmakān kachida ili thāda realize sākhangasak akha leiya. Mikumo hiliva thāda Varena kachangkhat freedom mi yang, ithumli phasāla hiyākha khamathā mida leiya. Shaikhangaibingla shaikhuilu, khamang mangngaibingla mang, thāda mangngasakda leiya kaji chi phaningkhuiya. Thāda kha ithumna, ithumwui responsibility va, ithumli Varena khi shaikha phāra, khi mangkha phāra kaji chi ithumli kapangkhui ngasakda lei chi ithumna shichin theimisa kaji hi hāngkhangaina. Thāda lockdown hiliva, i six, thāda duty khavai chi kachang ringshi nyang, yangshoklaga kahaolu, kahaonaiya. Kha ina kaphaningva, ya, ithumwui mirinva kashu khamang thāda lockdown hili, hiyākha sifulaga khila sāya, mi kaikhava seisilaga, zingkum mirin peida okthui khamathā, amik ngapeolaga, aphei katekbing okthui khamathā, athumwui mirin peida lockdown sālaga leida lei, kaikhava jail li athumwui mirin peida leida leiya, hikathā hila ithum seihā sāmisa, ithum kachangkhat athumwui mirin chili support sāmisa kaji chila i tamkhuiya. Thangkha mathangkhava thāda ithumwui mirin hi kathiwui bed chili piki kajina imagine la sāsa, nawui, nana chi atam chili Vare, nana sālu kaji, i sāser haira kaji chi na mahāngshapra do. Achonnang khikhala American Got Talent li Nightbird laa kasāpa chi thihaira yang, ana laa akha kasā chi, It's Okay da kasā chi, ina machuka ya, awui laa chi, It's Okay da sākashap chi, awui shitkasang chiva Vareli khaleiwui vang eina lākda leira yang, nawui atam, nawui angrit ungkahai tharan, i Vare, i vangva, i nawuili rāuka, it's okay da mahāngrarni khala yang kaji hi saikoralila ngahānluishitngaida leiya. Mi kachungkhana thāda a kathi chili thāda ina YouTube kathālila yangnao, khila sāngnaolaga, ya, thāda heavens must be rejoicing na, nawui manglā kong chiva kachungkha heaven, kazingram ringphāda leira yang da hānga. Ithumwui manglā, ithumwui khila hili kazingram kathi atam kharā tharanla heaven thāda kazingram china ithumli mathānranu, Varenala ithumli mathānranu ya. Paul na 2 Timothy chapter 4 verse 7 li hithāda hānga, "I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith," kaji chi ithum saikorawui mirinli chikathā chi kharing avava ngasāsa. Luke chapter 8, 43 to 48 li, zingkum 12 ashee ngayuihaida, khipānakhala maraimi kharar akhali Jishuna rākhamakān tharan, awui shitkasang manga eina ana awui chontheirali vāsākazi manga eina awui ashee khangayui chi kharai samphanga. Mi kachungkhana thāda kuimareida Jishuli mavāpai sālala awui shitkasang china ali thanvā khamina. Chieina ithum mi kachungkha jiakha ithumwui, arui atam hi tharan hāngsa jiakha, chi khikhala jiakha ithumwui mirinli ithumna problem face sāda khalei, iwui ngalāngzarna Vareli malaikahai, thāda iwui ot kasāli maringphāmada struggle sāda khalei, hikathā hila katongala represent thāda sāsāpaiya. Kha nawui shitkasang, iwui shitkasang china Varewui chontheiru chi vāsāthuiakha problem chi ithumli solve sāmira. Hili kharā kahāngva, kakhanang ithumwui phasāli kakhanang kakazā mang maning, kahāngni kahāng maningmana. Kha ithumna manglā rinli ranu, sifuda khalei, kakhanang kazāda khalei saikora chila Varewuili hamsanghaiakha ithumna shitkasang eina awuili vāhaiakha kharai chi samphangngasaklākra kaji hi kachitheina. Vare hiva ithumwui vang, ithumwui mangāli rāmakānmichingda lei khaleina. God is always passing by, ya. Chieina ithumwui tungli leiya, nana Varewuili vāsāzakhuiraka, ana rāsākachi ngaraira khala kaji chi. Atam kayākha ithum mirinli sifulaga, khanang kazālaga ringvāsi khala, kha ithumwui shitkasang hina ngatarhaiakha Varena maraimi kashap mangavāmana. Ithumwui shimkhurwui problem, ithumwui ot kasāwui problem, nana ningchāngda khalei chila Varena mamikhararva mangavāmana. Ithum pokhuilāksa, ithumwui shitkasang hi ngatartei eina thāda okathuili ringda leilaga, ana atam mida leilaga, ithum thālāk eina shichinlāksa. Shitkasang hiva aruiwui, aruina ya, khanao thāda thuikahai atam lila akhamala maningmana. Shitkasang hiva arui ithumna feel, ithumwui arui, faith is always present kajina. Ayala akhamala maningmana kha aruina. Oh, let us walk by faith, not by sight. Thuikahai atamli kayākha ithumna khangui sāhailala, Varena ithumwui vang honchingchingda leiya, ithumna shitsangda awuili vāakha mapheomikharar, maraimikharar, masākashap chila maleimana, nana karankha ningchāngkahai chila ithumwui shitkasang china Varewuili vāakha ana raimishapsera. Ithum saikora Vareli doubt masālākasa, awui pangshap leilāka kaji hi hāngngaiya. Apam atam hili, Chennai hili rālaga, awui vang thāda tamkhavai rālaga, ot sākhavai rālaga, ya, kathā sāni khala yang da malung ringda khalei mi tarākhala leida lei yang. Vareli shitkasang manga eina nathumwui kaphaning chila ungshungmiranu. Vareli doubt masālākalu, kha nawui sākhangai chi Vareli pokhuilaga, Varena milākra, ithum saikorawui vang yar chi Varena haimiserda khaleina kaji hi hāngkhangaina. Ishi Tangkhul Baptist Church wui logo li hithāda kapisanghaida leiya. "Witnessing the living faith by giving out our utmost for Christ highest." Kachangkhat apam hili pamlaga shitkasang hiva kharingna, ithumwui sākashap, ithumwui Vareli na mikahai talent china ithum saikora mangathumlākla ithum Vareli sheba sālāksa. Ithumwui motto hila ungkashung apam hili kharā kapam hi ithum saikorawui vang sokhami, okathuili rinliranu, thāda manglā rinliranu, sokhami apam, shitkasang, hakkasang apam, athei khamatheiya apam ngasāngasaksa. Nawui apam hili rālaga, nawui profession, shimli pamranu, ava akha sāranu, na lairik tamranu, ot kahak sāranu, kateo sāranu, ithumwui mirin hi, ithumwui profession na define masāngasaksa. Kha shitkasang iwui china ithumwui mirin define sāngasaksa kaji hi hāngkhangaina. Atam akhali, thāda i kachangkhat, thāda ot, ina problem kachangkhat lei, thāda kachot chi hānglaga i ot samphangngainaida kachangkhat, thāda kahaolaga ina ishiwui khongnai chili kachon khang, every day thāda mi akashiva kachon khangasinaobingli ngasumi ngasakshonda, ina ishinao kateopa thamtamli phaninglaga, i phungzatlaga i marakhali i chila kahao jilaya. Ya, Vare i ot sāngai chang chi thāda chila kahao, ishiwui shimkhurwui kasak marakhali zākhavaila malei jingava chi. China i ot chi thāda ana kachon ngasuda khalei chila yanglaga i kahao chi atam ngavaiya. Kha seihā sā ali shitkasang mangai china ngazanlāk sālala Varena khamong shomida apam hili chipam khamina. Iva Chennai li rāra dala maphaninglāk sāmana, plan la maleisāmana, thāda ningla akashila marāsangmana. Kha matakhak eina kachangkhat Varena apam hili chihorāmida apam hilila samkaphangna. Ithumwui shitkasang hiva kachangkhat Vare zangmihaiakha pangshap leilāka kaji hi hāngngaiya. Khanaowa sāda ina Bible verse hi ithum saikora vang hāngmingaiya. Proverbs chapter 3, verse 3 to 6 in English eina pāukiya. "Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your path straight." Apam hili pamlaga langmeida ithumwui mirin ngateiteida pamzat sālala shitkasang chiva akhamanga. Ithumna apam hi, ithumwui mirin shitkasang ithumwui chi Vareli haititlaga ithumwui mirin, athei khamatheiya mirin ngasāserranu, nawui chotda khalei, nana ningchāngda khalei, ot ningchāngda leila, nana kahaoda khalei saikora chi ithumwui Vareli shitkasang manga china ithum saikorali samkaphanga atam ngasāranu. Aja Women's Day khamayon hi eina ithumna saikorana ithumwui mirinli ngachonmi kahai ava ngarāranu, ithum achon ngarāranu, azarva ngarāranu, achon, aktuiva ngarā saikorala shanao akhawui mirin value chi mataikā ngasaksa, kala matailāk eina ithumna seihā kasāla ningchānga, nathum saikorana seihā sāmilu kaji hi hāngngaiya. Ningshilāk haira saikorali, Varena somiranu. Amen.